Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, ntawm no kuv ua coj nej mus saib lub tsev na yom. Peb kuj tau tiav lawm thiab, hnub no kuj yog hnub lawv xa tas lus thiab lawv yog lawv xa xim tuaj yom. Kuv ua coj nej mus saib tias hnub no lawv xa xim tuaj txog lawm ces yuav npaj tha mus na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Lub tsev no kuj tsis loj npaum li cas thiab. Kuj kom loj kuj tsis loj, kom me kuj tsis me, tab sis kuj yog tsev pw lawm thiab yom. Kuj txaus me nyuam yim neej los nyob xwb ces yeej zoo lawm na. Qhuav pib los tsa ua neej xwb ces yeej zoo tas zog lawm. Lawv qhuav xa tas lus tuaj txog pas tas no yom, ces xa tuaj txog thaum kuv tsis nyob, xim kuj tuaj pawg lug lawm xwb thiab na. Kwv tij phooj ywg sawv daws, cov no yog cov tas lus yom, cov pua. Cov no yog cov pua hauv na yom. Ho cov no kuj yog xim thiab, ho cov no kuj yog xim tag nrho xwb thiab yom. Cov xim, cov no yog cov xim nab xwb yom, muab cov dej coj los tso rau cov los tod na. Cov no yog cov tas lus, yog cov fam na yom, cov no cov tsa tim cov fam no rau mus rau saud na yom. Xim kuj yog cov loj yog ob taub, cov me yog tsib taub, ces tag nrho yog xya taub na yom. Kuj muab tas lus tuaj ntau twg tag nrho lawm ces hnub no hnub yuav tha xim na yom, ces tha xim tas mam li rov qab tso tuaj rau nej saib dua thiab tsoom phooj ywg sawv daws yom. Yog hnub tom npaj yuav tha xim xwb, saib coj mus saib cov hoob no na. Cov hoob no yom. No yom, kuj yog ib co hoob, no yog 3 mev na, lub hoob no yog lub hoob 3 mev yom. Lub hoob no na, hauv no yog hoob txaj pw thiab. Hoob no na, yog hoob loj kawg thiab yom. Nej sawv daws sib coj los peb sib coj saib thiab thiaj li paub na. Yog cov peb no yuav tha cov kab tas lus tab sis lawv hais tias lawv tsis nyiam ces pua kom ti ti xwb, cia pua tas lus tas los yog tha xim tag kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua seb zoo li cas na yom. Hoob no yog hoob txais tos qhua los yog Nplog tias hoob hab khej na yom, hoob no yom. Kuj tsis loj thiab, tsev me aiv xwb ces ua lub no xwb ces tseem hab khej thiab ces me aiv tshaj plaws li na sawv daws na. Phe das twb tsis tau ntaus yom, ob peb hnub mam li rov qab tuaj ntaus los yeej tau. Ces hoob no yog hoob pw thiab yom. Hoob hab khej ces yog luaj li no xwb yom phooj ywg sawv daws na yom, ces zoo li no xwb yom. Yog tias leej twg nyiam hais tias xav tuaj ua, nrhiav tsis tau neeg ua tsev los neeg ua tsev yeej coob coob tab sis mas ho tias nyiam los yeej hu tau na yom, yeej tus xov tooj yeej nyob rau hauv no, pliag kuv mam li muab tso rau puag tom kawg na yom. Qhov no yom, cov tas lus kuj ntau tas zog tuaj txog lawm thiab ces peb yuav npaj tha, yog peb tha tag los kuv mam rov qab thaij tso tuaj rau nej saib. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nej pab txhawb nqa thiab yom.